Петров 95. Да, именно так, Петров. Только цхьа хӀума ду хьуна, са ваша, и 95 дӀадаккха дукха вагӀарг. Хала ца хеташ, я вайн гӀаьсхаш елла номер ю хьуна. А уьш я бу кху чохь бу, уьш чу а бу, уьш чӀогӀа воинаш бу уьш кху чохь. Къамел кхара деш ахь ладоьгӀча ма, ваша чӀогӀа нах хуьлуш. Эв реале ваша Кадыров аьлча, леш бу цу кхушто, ши сом бахьанехь. Царна хала буьйцуш бу. Супер воинаш бу олий, хӀокху кечло, хӀокху батош да йогӀуьйту, ваховш да. А юха ма аьлла, раз олий, лезгинку, лезгинку, вала ас хала буьйла да. Рамзан Ахматович бохуш. Делла довла шу аьлла, довла, делла довла шу. Нохчий сий дай аьлла, шайн сий-м шу цкъа а ца хилли, нохчий сий дай аьлла долуш. Шуьга цкъа а дай алур дац. Дала мукъалахь. Нохчий бу шуна, хилла бу шуна, хир а бу шуна. ГӀаьсхашна бохк мел беллачарех бешар боцуш болу нохчий бу, уьш хилла бу шуна, хир а бу шуна. Шайна ма тов хьийзам дийр ду аш, под ваххабиста, под ичкериста копировать деш, шайн дика къонахий ду шаьш. Шу никогда хир дац шуна дика къонахий. Къонахий шу хир а дац шуна. Къонах топ нийса тухуш верг вац шуна. Къонах шен мостагӀа мила ву хууш верг ву шуна. Вари да дуьйна да гӀаьскхи вай мостагӀа хилла ву шуна. И мостагӀа вуй шуна шайна а хууш, царна шу служить деш долу. Цу гӀаьскхашал а хуже ду шу. Шу холопаш ю, холоп, шу подхолопный бен олуш дац шуна. Шу под холопами Ӏохкуш дерш ду шуна. Цундела кху чу а дуьйла, Закария а яза а дина, къамел дан шу хьакъ дац шуна. Дистхила багара Ӏа араялийта нах яц шуна шу. И ду шуна ас шуьга дӀабохург, уьш ю шуна шу. Шайн вари да ваьккхина, шайн вари да а, нана а шайга йоьккхина лелаш ма ду шу. Ши сом цара луш долу. Ши копеек ма болуш нах дац шу, ши копеек. ГӀаьскхашна дохка а делла, гӀаьскхаш бохург деш лелаш долу. Ши копеек ма бац шуна. Иштта со корзах ца ваьккхича, Ӏам ца Ӏаш. Чу а боху, Закария, хьо мича ву, со хӀун дина гу, со иштта ву бохуш къамел. Закария язда, вообще хьан кийрахь хӀун долу аьлла, нохчи нанас вина вуй хьо, нохчи дена. Ва хьайн динарг, хьайн дена, хьайн нанна, хьайн вари дена цара динарг ца хууш ву хьо. Закария, за хӀун путь Ахмада. Ва путь Ахмадано дийцинарг тхо дицделла Ӏаш ду моьтту шуна? Кадыров Ахьмад, арадовла, джихад де, гӀаьскхи хьакхар шу яй еза, 150 гӀаьскхи вий веза бахьа. Шу ма ду, шу Кадыров Ахьмад ма ву. Ва и тхо дицделла Ӏаш ду моьтту шу, я иштта эхь доцуш ду шу, эхь ца хеташ тхойга и баха. Ас и Кадыровара бийцина ца Ӏа шуна. Кадыровара-м цхьа тоба бен яц шуна вайна хьагойтуш ерг. Цу юкъахь кхин а ФСБшникаш бу шуна, кхин а ГРУ ю шуна, уггар дукха нах байина ГРУ ю шуна. Уггар дукха вай хьийзина, хӀара Кадыровара, Мудыровара-м иштта хьагойтуш вайна иштта сурт бен дац, цу тӀехь кхин а шорта бу шуна, уьш шаберш бу шуна ас буьйцурш. ГӀаьскхи погонаш тӀе а оьгӀана, гӀаьскхи автомат буьйна а йоьллина лелаш верг ву шуна ас вуьйцург. Шуна юкъахь хир-м бу, нормально, и дуьхьа йолуш, доьналла долуш, Ӏехабелла, кхин болх а ца хилла, цхьацца юкъ бахана. Амма дӀахаалаш, шу Делан мостагӀа а, шайн къоман мостагӀа шуна служить деш ду шуна. Ши копеек ма бац шуна ши бӀешерашкахь шаьш дайанчарна служить дар. Са а яра шуна и возможность, шу санна дешан волуш цхьанна прокуратуре ваха, следственный комитете ваха, кхечанхьа ваха, болх бан. Аша чул гӀо ца беш, бийр а бара шуна ас. Дуккха а нохчий бу шуна иштта Ӏаш, цхьанна а шайн карьера ян йиш йоцуш, цхьа хӀума дан йиш йоцуш, цхьанна а аьтту бу, кхуза Европе хьа а баьккхина, кхуза Европе бӀе эзаршкахь нохчий бу шуна Ӏаш. Кху чу а дуьйла соьга къамелаш ма елаш, хӀун аьлла динарг вуй, со Закария вуй, со иштта вуй, вуьшта вуй, байракх хӀунда тӀе ваьллиний? Сайн луъу байракх уллар ю, и ца оллийта ша, вега хьа а волий, ас ца уллийта ала, остальное болтовня.